Neuadd De Morgannwg ydy hon i rai yn chi sy'n gyfarwydd â maes y sioe. A dyma'r adran cynnyrch llaeth, menyn, iogwrt, caws, hufen ia y cyfan i gyd. Ac mae Gareth Rowlands wedi bod yn stiwardio ers blynyddoedd, Gareth. Sefydlwyr Rachel's Dairy, sawl blwyddyn yn ôl erbyn hyn? Wel, dechreuon ni nôl yn yr 80au. Do. Mae'n dal i fynd yn dda. Y dal i fynd yn dda. Ond, i rywun fel chi, mae'n braf medru gweld pobl eraill yn creu rhywbeth newydd. Dyna beth sy'n bwysig, mae rhaid i rwy'n creu rhywbeth newydd bob blwyddyn. A da chi wedi gweld hynny, Lenny? Do, Lenny, mae yna cwmni o'r gogledd, Cosyn Cymru, wedi cynhyrchu 2 wahanol caws allan o llaeth defaid. A mae hwn, mae nhw gyd, mae hwn yn cael ei galw yn brefi bach, enw da'r caws. Enw hyfryd. Yndi. Ac mae caws yn blasu. Cafon nhw air a arian gyda'r unig rhai maen nhw wedi rhoi fewn yn y sioe. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Felly ydy nhw'n defnyddio llaeth defaid yn beth gyffredin wrth wneud caws? Ydy, wedi bod erioed, ond am y tro cyntaf nawr, am rhyw rheswm, mae yna fwy o bobl yn dechrau blasu caws defaid ac yn mwynhau. Am y tro cyntaf Lenny, mae'r prif enillwr wedi cael ei wneud, y caws wedi cael ei wneud allan o llaeth defaid. Felly dyna bennawd y flwyddyn mewn gwirionedd yma? Ie, ac i ystyried gymaint o cawsydd sydd yma o'r sector llaeth. Os da lot o entries? Oes, mae wedi bod yn dda. A mae'r safon wedi bod yn dda hefyd, mae rhaid ni ddeud. Ie. Reit. Ac wrth gwrs... Caws onion, a stondin caws y bodnant ddoe? O, chi? Ie. Mae yna cyfle gyda lot o bobl i blasu'r gwahanol cawsydd sydd yn y neuadd fwyd. Mae hwnna'n gweithio'n dda, yndi? Ond yma'r un ar enillodd ddoe, ddoth yn gyntaf, allan o'r caws Cenarth. I fyny fan hyn? Ie, a fel dwi'n deall, tyn nhw ddim wedi enwio eto. So fydd hynny'n y peth doniol i weld sydd fath enw fydd geith. Ie, a hwn ydy'r caws o laeth defaid, ie? Ie. A os dwi'n iawn, mae'r ffarmwr dol las your sheep? My sheep. Yes. Felly mae'n neis i weld o. Congratulations. Well done. And caws Cenarth work the magic, do they? They do indeed. That's nice, that's nice. Well, we're going to now try it. Oh, great. Da ni am blasu'r caws nawr. Y caws di-enw. Y caws di-enw, ie. So rhawn ni'r hearn i fewn. A tynnu o allan. Reit, a cymerwch chi nawr. Felly, pan da chi, neu pan mae'r beirniad yn edrych ar hwn rwan, be di'r arwyddion yma na fod hwnna'n gaws da? Wel, mae'n edrych i weld mor lan mae'r caws. Right? A mae hwn yw'r allan yn iawn. A wedyn, sgwrs, cymerwch chi caws gynta, a wedyn maen nhw'n gwasgu'r caws i weld sut fath o texture sy'n arno fo. A wedyn yn ei blasu fe. Right? So, a mae pethau fel hyn, maen nhw'n gallu deud sut mae hwn wedi cael ei wneud, mae hwn wedi cael ei wneud, mae hwn yn oglion wych. Nawr, blasu fo. Mae o'n chydig bach yn sych, ond mae'r blas nawr yn dechrau para. Right? Mae'n weddol gryf, dydy mae'n rhyw gic iddo fo'n does? Oes, ond mae hwn, os ni'n deud, maen nhw wedi wneud hwn eich am rhyw 2-3 mis. O hyd dan y pan mae'n gletach. Ond mae'n rhywbeth yn llyfn braf amdano fo? Rwy'n credu bod hwn yn ffantastig. Ydych chi? Ydw. A di'n gwartheg dwi. Ond mae hwn ydyn, maen nhw... A beth mae'r blas yn para'n dda? Yn para. Dyna beth chi isio gyda caws. Pan ydych chi'n bita fo, ydych chi isio y blas o'r trwad, a wedyn bod chi'n teimlo fo'n y boche wedyn, chwbod. Mae dan beth chi isio, right? Wel, mae wedi dysgu lot yn yr gwmni chi. So hwn yn mynd iawn gyda glasied y port, ond dim ond un glasied sgwnnw ni fanna. Rannwn ni o? Na, mae'n rhy gynnar o lawr. So na, Lenny, mae nhw wedi bod yn llwyddiannus iawn. Caws Cenarth, ond does dim enw? Dim enw eto. Felly, pam na newch chi'n drydar eich awgrymiadau ni gysylltu ar y gwefannau cymdeithasol, ynddo? Felly mae Caws Cenarth... Fysa Carwyn yn falch o gael y syniad yma. Carwyn, Cenarth, defaid. Ie, beth bynnag. Ond mae brefi bach di mynd. O, mae hwnna wedi cael ei enwi, chwarae teg, nhw wedi rhoi enwi ar hwnna. A mae hwnna mor bwysig o ran... O, di, mae o. A dwi'n credu mae'n bwysig, mae'n dangos wedyn o lle mae o'n dod, neu fel brefi bach.
Provenance na. Provenance, ie. Dyna sy'n bwysig. Ardderchog. Wel, Gareth, diolch unwaith eto. O na, croeso. Falch gweld chi yma. Na, mae'n braf iawn cael blasu yn eich gwmni chi hefyd.